kere hamas, pero hamas nos por tapa korupshon. Hamas nos por praat goed ora tin kosnan ta bai malo i tin abuso di funshon di parti di politikonan. Einan ta unda ku nos tin ku pare fuerte i firme anto papia tokante di e kasonan abiertamente. Esei ta lokual nos partido ta hasi, pero un kos mi por bisa di señora Gerlin Cruz, e ta muisstil riba e kasonan di avestruz, ku por sierto nos sabi 14 di aprel lo tin e sentensia den eerste instantie den e kaso aki. Nos sabi ku ayera señor Paul Cruz di kaso Ibis a entregá su mes ke men sentensia kai di 7 di februari, pero te ainda nos ta wardando riba e deklarashon ku señora Gerlin Cruz a bisa e ta bai duna na pueblo tokante su sentimentu, su opinion di e kasonan aki. No hasiendo esaki ta mustra bon kla unda señora Gerlin Cruz ta pará, ta tapa i brasa e korupshon, no ke divulgá nada, e ta aseptá esaki tanten e ta den su partido, pero ora ta kualkier otro koló e ta sali bati. Nada en kontra kontra denunsiashon di kualkier korupshon, mi tambe ta para pa esei, pero e ora ei tambe e standaard no por ta dòbel, señora Gerlin Cruz, bo mester apliká un solo standaard. E standaard ei ta pa papia, pidi reunion públiko pa tur kaso di korupshon i si bo no hasi esei bo tin un dòbel standaard. Lamentablemente mi ta wak ku señora Gerlin Cruz den e kasonan aki tin ku siña i madurá pa ta na defensa di pueblo kual e ta representá i no solamente na e partido di dòbel standaard komun ku abo ta profilá riba dje. Si ta for di kinan, hopi yamer ku señora Gerlin Cruz un polítika un polítiko nobo ta un ku standaard dòbel i no ta para den su sapato pa denunsiá tambe e kasonan grandemente históriko di korupshon di mas grandi di historia di Aruba. Esei ta desepshonante i mi ta kere pueblo tambe por wak esei i for di kinan mi ta spera ke por rekonsiderá i sali papia tokante di e dos kasonan aki pa tambe pueblo por haya klaridat kon e sentimento ta den kas di partido, e sentimentonan ta di kandidatonan i e parlamentarionan ku awor aki ta parti di frakshon di avp. Manera ku mep a bin ta vosiferá, kada un di nos, ministernan, parlamentarionan a bin ta vosiferá abiertamente riba kasonan di Arubahuis, pero tambe riba resientemente riba esun di Kwihi.